Ënnert den Escher, déi d'Loft vun der grousser Welt geschnuppert hunn, ass de Pierre Gramegna. Haut ass den Här Gramegna Direkter vun der Chambre de Commerce. Firwat sidd Dir Esch bis haut trei bliwwen? Mä d'Stad Esch huet mer alles ginn. Ech hat hei eng ganz flott Jugend, sinn hei an d'Primärschoul gaangen an an de Jongelycée. A wann ech no esou vill Joren hei zeréckkommen an duerch d'Uelzechtstrooss ginn, begéinen ech ganz vill Leit, déi ech kennen, Proffen, Schüler, Frënn. An engem Wuert, ech spiere mech hei doheem, ech spiere mech hei gutt. Firwat begéine mir eis grad hei, op dëser Bréck? Dës Bréck, déi relativ nei ass, verbënnt d'Stad mam Grings. Ech fannen, dat ass also eng wonnerbar Manéier, de Mënsch mat der Stad, mat der Industrie ze verbannen. Dës Bréck ass awer och e Symbol vun eiser Geschicht u sech, well se geet iwwer Schinnen, an d'Schinne sinn net ewechzedenke vun der Stolindustrie, well D'Greiträgeren an d'Schinne selwer si jo an der Industrie produzéiert ginn an déi Gidder hu missen an d'ganz Welt transportéiert ginn, sou datt de Verbond zwëschent der Industrie an d'Gare vun Esch d'Symbol vun der Stad sinn an och d'Symbol vum Zesummeliewe vun de Mënsche mat der Industrie. Ass Esch e glëtschege Buedem fir den Handel? Oder lount et sech hei ze investéieren? Mir stinn hei op enger ganz neier a stabiller Bréck an ech mengen, dat ass e flott Symbol vun enger Stad, déi sech erëm erfënnt a wou ganz vill nei Investisseure schonn do sinn zu Belval. Wat vill vergiess gëtt, dat ass net e Projet, dee wäit an der Zukunft ass, dat ass e Projet, dee sech virun eisen Ae realiséiert. Viru 15 Joer wuer Dir als Botschafter zu Tokio. Wann een Esch mat japanesche Stied vergläicht, Wéi schneide mir dann of? Mir sëtzen hei um Park vum Gaalgebierg, deen iwwer Esch kuckt. Esou eng Liewensqualitéit fënnt een an enger Haaptstad wéi Tokio iwwerhaapt nicht, fënnt een iwwerhaapt an Japan ganz schwéier. Mir hunn och guer net dee Stress, deen et an Japan gëtt, quitte dass een hei vill a gutt schafft, a mir hu vill méi Plaz wéi a Japan. Wat sinn déi 4 Stärkte vun Esch? Mä déi 4 Sailen, déi ech elo hei gesinn, déi éischt Stäerkt vun Esch ass seng Leit, seng Leit alleguerten, d'Stackescher an alleguerten d'Immigréierter an all d'Immigréierter, déi hei en Doheem fonnt hunn. Dat ass déi éischt Stäerkt vun Esch. Dat Zweet, wat mer afält, dat ass, dass mer eng Grenzstad sinn. Do si Leit, déi fannen dat eng Schwächt. Ech fannen dat eng immens Stäerkt. Doduerch denke mer anescht, doduerch si mer méi op par rapport zu deenen aneren. Déi drëtt Stäerkt ass natierlech d'Industrie, déi hei grouss ginn ass an déi nach ëmmer eng wichteg Roll hei spillt. An de véierte Pilier ass ganz kloer, wa mer nach ëmmer an der Wirtschaft bleiwen, dass mat Belval mer hei eng Économie de la connaissance kréien, wou all d'Acteure ronderëm, déi néideg sinn, wäerten do sinn, dat heescht d'Centres de recherche publics, d'Incubateuren an alles, wat ee brauch fir eng Économie vum 21. Joerhonnert. Wien duerch d'Uelzechtstrooss geet, begéint do vill nei Gesiiter an déi schéngen net déi beschte Kafkraaft ze hunn. Zu Esch ass e ganz groussen Deel vun der Bevëlkerung auslännesch. Dat gëtt der Stad awer och e speziellen Hauch an e spezielle Charme. Wat elo d'Kafkraaft ubelaangt, Dat ass richteg, datt een zu Esch net déi selwecht Kafkraaft huet wéi an der Stad, huet ee jo och aner Awunner. Ech gesinn dat awer net onbedéngt als en Nodeel. Ech si vill an der Welt gereest an et ass e bësse frustrant, wann all d'Kafstroossen an der Welt d'selwecht ausgesinn, mat deene selwechten italieenesche Buttiker a franséische Buttiker. Doduerch, datt mer och elo vill Studente wäerten op Esch kréien, wäerte mer eng vill méi diversifiéiert Stad hunn, mat enger Kafkraaft, déi anescht ass. Hu mär Recht, vill Hoffnungen op d'Uni Belval ze setzen? Ech mengen, datt d'Universitéit wäert d'Bild an d'Effektivitéit vun der Stad Esch a vu Belval komplett changéieren. D'Escher si bekannt fir ganz energetesch Leit ze sinn, Leit, déi näischt fäerten, an dat ass déi richteg Attitude. A wa mer dat koppele mat der richteger Wëssenschaft, mat der Universitéit, mat deenen neie Moyenen, déi déi nei Ekonomie eis gëtt, da sinn ech zouversiichtlech, dass Esch dat kann.